Recientemente, cu presencia di Excelencia Sr. Freddy Refunjol y Minister di Cultura, Sr. Otmar Oduber, conhuntamente cu directora di Monumentenbureau, Sra. Yvonne Webb-Kock, a devela un prome seyo di monumento proteha oficialmente na Fort Zoutman. E seyo monumental ta un proyecto di Monumentenbureau. E ta fungi como un simbolo di identificacion pa henter comunidad cu e monumento concerni ta inscribi den registro di monumento y ta keda bou proteccion segun ley. Seyo monumental ta acopla tambe cu e proyecto di borchinan di direccion di ATA na puntonan strategico. Banda di aspecto di guia comercial, e seyo lo por identifica y yuda guia e turistanan na e sitionan di gran importancia pa nos herencia cultural den forma di nos edificionan. Ambos proyecto hunto ta brinda nos bishitantenan e opcion pa ser conoci cu nos cultura. Ken a biba den edificionan aki of kico tabata nan funcion ta importante pa nos generacionnan keda haya informacionnan aki. Un cantidad di 35 edificio ta bay ricibi e seyo oficial aki. Banda di e seyo tambe lo tin un borchi cu un splicacion amplio di cada monumento. E seyo ta fungi como un simbolo di identificacion pa nos localnan tambe cu hopi biaha no ta consciente cu ta trata di un edificio cu ta protegi pa ley como monumento. Por medio di e seyo lo crea un curiosidad y interes mas grandi ainda den nos comunidad pa locual ta trata nos herencia. Durante e ceremonia oficial, Minister Otmar Oduber a gradici Su Excelencia Gobernador di Aruba, Señor Freddy Refunjol, pa su presencia y sosten semper den crea concientisacion pa locual ta trata nos cultura. Aruba ta un pais cu ta depende di industria turistico, conservacion y mantencion di nos cultura ta di suma importancia ora, ricibiendo un gran cantidad di bishitantenan pa aña, cu un diversidad enorme pa locual ta perspectiva cultural.